My country people dem, what is a black leg? Today, I come for come define the meaning of the word black leg and a few of the other words dem wey we don dey use am on social media. All we, we know say this term, say black leg, na the Ambazonia terrorists dem invent am. So before Ambazonia terrorism, we no be ever get this term, say black leg. We have been reading stuff from this guy called Kunda Titus or whoever, my country people. Sometimes he even claimed to be the king of black legs. Listen to this. I pray you follow, you get this message. I pray some goodwill people that know you send this to you. We have been talking about black legs. Who could these people be? I want to think more than black legs we have against us, internally and externally, consciously and unconsciously. Black legs. These are those people who are against this struggle for the freedom, working in darkness day in and day out. Yes, black legs are those working in vicious, crafty ways in secrecy to frustrate this struggle. Their filthy activities of darkness has helped La République du Cameroun enormously. It has helped their warlords. It has helped their brutal, illiterate soldiers. So, wetin be black leg and where do they come from and what do they do? Simple. But the Amba terrorists dem be confused themselves wey na dem invent the word. If you ask an Amba terrorist make e define who be black leg right now, yi sef sef go be confused. So let us, the black legs, define for them who be black leg. So for 2017, 18 and the rest, the Amba terrorists dem be dey torture people dem, kill people dem, tag dem say dem be black leg as a pretext or an excuse for kill anyone. So any person wey dem be want for kill am, dem go just call the person say na black leg. E go give dem the pretext or the excuse for do away with that person. You no be need for do anything. Get that one first of all straight. Black leg is anyone wey e fall in the path of Amba terrorists. They use that term as an excuse for eliminate that person or for torture that person or for extort money from that person. So black leg is anyone. Anyone wey Amba terrorists e feel like for call am say black leg, dem call am black leg. That is it. Na dem start am. But generally, the reason why dem go tag you black leg na because say dem go talk say you no want make dem get their independence. That is the excuse. As per their definition of a black leg, na any person wey e dey do something, either e write am or e talk am or actions or words wey e go result in destroying Ambazonia terrorism or preventing Ambazonians from achieving their goals. That person is a black leg. That one na a definition according to the Amba fools themselves. Now, that is just an ordinary black leg wey every single person fall in. So dem go categorize all SDF politicians, CPDM politicians, and, you know, any person wey e believe in one and indivisible Cameroon automatically becomes a black leg according to their own definition. Because by your perception, by your ideology, by your belief, you no believe in Ambazonia. So dem go automatically tag you say you be black leg. Dem no need no excuse, dem no need no explanation, and your punishment is supposed to be na wetin? Kumkum. Because dem dey call am say garri, na garri. Before we hijack am, turn am to kumkum, dem go garri you. Just because say you get a difference of opinion, a difference of ideas, because say you want, you know, for reason out something or whatever, because say you no believe in their ideology, or because say you no want for participate in whatever dem want for participate in, dem call you, dem term you black leg. So that term black leg, dem don dey use am as a way for intimidate people. Because at that time, 2017, 2016, 18, and up to 19, 20, 21 even, that word say black leg, e be mean a death sentence. E be get power. It used to have a lot of power until we come in, we assemble for social media, we dilute am, We make am for the way wey right now, if you go for social media, the same Amba terrorists now, dem dey try very hard for redefine wetin wey black leg e mean. Sotey dem dey talk now about the difference between black leg and traitor, betrator, or whatever. You know, dem don invent their own words. You know, they are poorly educated. But I continue. Inside these black legs, red legs, I still could tag some yellow legs. You know, I say they are in their capacities and in their colors and in their missions. Yellow legs are these internal enablers of La République du Cameroun, who are, some of them are acting consciously, some are acting unconsciously, facilitating the wicked plans of La République against the freedom of Ambazonia. So the reality for today, 2023, October the 17th, I dey make this audio na say we get about two or three different categories of black legs. You get the just ordinary black leg wey Amba fit just call any man say you be black leg or CPDM. Dem just say because say you be CPDM, you be black leg. Because say you be politician or you be the elite, you be black leg. Because say you get money, you be black leg. Because na pretense, na excuse that wey dem need am for extort money from you. Dem come talk say, "We don hear say you be black leg." And then dem extort money, dem promise for burn your house and all of those things dem. So that one na general term wey all man at one point or the other, you be black leg. And that does not, you know, exclude, e no exclude the Amba terrorists themselves. Amba don kill Amba because dem tag that Amba say na black leg. E dey work for La République. So na their own definition that. Now, the other category of black leg na the ones dem wey dem call am patriots. People dem wey dem dey on social media, dem call themselves patriots, wey no be na Amba tag dem say black leg, but na demself so dem say dem stand for one and indivisible Cameroon, and dem dey work, dey show their own patriotism for work for bring about the oneness and for realize the indivisibility and the unity and peace and tranquility inside Cameroon. Those ones dem dey. Some of them na politicians, some of them na CPDM, some of them na journalists, some of them dem dey on print media, dem dey out there, dem dey do their own thing. Dem dey work na their own work in their own way. But as long as whatever dem do, e dey destroy Ambazonia terrorism or e no dey in support of Ambazonia ideology, e be counter to their ideology and their intended end goals, then those people dem na black leg too, according to Amba. And then you get we, the gallant black legs, the proud black legs. E mean say na the black legs dem wey we dey actively go out there for go destroy Ambazonia terrorism, wey we don make it our mission, our goal for destroy Ambazonia terrorism, wey we dey wake up every single day, making sure that the words that come out of our mouth, the actions we take, it's directly intended to destroy Ambazonia terrorism. These ones dem, myself, the king of all the black legs, and all the other black legs wey dem don assemble on social media and elsewhere, na the gallant black legs dem that. Those ones dem, na wetin we call am the proud black legs. Cameroon agents and Cameroon government. These Cameroon agents, most of them, dem dey receive no money from French Cameroon. But because they have this pent-up anger against Ambazonia, they don decide for help Cameroon government for attack us. Psychologically, we are weakened. Psychologically, there are many people who belong to no group. They don say, okay, because they are Ambazonian and their face is not out there, every month they will be contributing money to wherever county or group wey they belong. But when they see am say we have continued fighting ourselves, or they see am say there is a video out against group A or B, those people are being weakened. They say, okay, if you are fighting among yourself, then I'm keeping my money. So this French Cameroon, they know what they are doing. They want to distract us from telling the world on what is happening on the ground. And I be so very painful and very angry say we Ambazonians dem, we are the ones helping these people. Because I dey in more than 30 WhatsApp groups. Now, listen, propaganda na an act of war. Misinformation na an act of war. And the enemy camp, they are doing it very well against us. Very well against us. And when dem do am so, then we are coming to disclaim. We are coming to disclaim. Then we, some people, dem dey share am. Then we are falling into what they want. So na we wey we don change the narrative. We don seize that word say black leg from the Amba terrorists their mouth, because for 2018 and the rest, e be be very potent for the way wey if dem be come, even na for Facebook, come call you say you be black leg, e mean say dem don mark you for death. E mean say, for example, say you be just dey live your ordinary life, you dey for, let's assume say you dey Bamenda or Kumba or Buea, you dey live your ordinary life. Some random person, it could be any person, another family member, distant cousins, disgruntled boyfriend or whatever, e just come for Facebook, come talk say this person na black leg. You know wetin that one mean for your life? E mean say you get to pack your cargo, run that same minute because of the fear of the unknown. But that was 2018 up to about 2020. When the gallant, proud black legs dem assemble, we turn the tables upside down. Now we make the word Amba, e become more potent and dangerous. If we take your name, your picture, we put am for Facebook, we call you say Amba, e get the same potency wey Amba dem dey use the word black leg. So we don make am now, we dilute that word say black leg. And na one of the reasons when wuna see the Amba terrorists dem dey lash out, dem dey do public executions dem in a very, very desperate attempt for fight against we, the black legs. Make wuna understand say na because say we don win, we don succeed so much. For make am now, even the Amba fools dem dey struggle for define the word black leg, a word wey na dem coin am, na dem bring am into the discourse, into the public discourse in the Anglophone zone. But now dem dey struggle for define am because we don hijack am. Now we be na proud black leg. Now we be na people dem wey we dey on social media, some person call you say black leg, no vex, no shake shake no dey. You just take na yi picture and yi name, write Amba for dey, post am back too for Facebook. Now no be na you go comot run from your house from the fear of the known. Na lie. Na yi go comot run for the fear of the unknown. So as dem be weaponize that word say black leg for 2017, 18, 19, 20, we don weaponize that word say Amba terrorist too. We don weaponize am. Now the word black legs don be diluted, e don lose the meaning. So when wuna dey see dem dey lash out now with the public executions dem, na a desperate attempt for try for gain control of the situation. Because blacklegism, e dey destroy dem. E be so dangerous to dem. Dem understand. Now, wetin wey wuna also get for understand na the fundamental question: where do black legs come from? That is a very simple question. Where do black legs come from? Na who dey create black legs? Simple answer, and na the only answer, na the Ambazonia terrorists dey create black legs. Every single one of them. Because in reality, and as wuna go hear the Amba fools dem sef sef, dem go talk am, dem dey talk am all the time. Say for 2017, on the 22nd of September, the vast majority of Anglophones dem be comot flood the streets in protest against the Cameroon government and in celebration of the Ambazonia ideology and everything else. That is the truth. 1st of October 2017, wuna know wetin happen. By my own estimate, I fit estimate say at least 90% of the Anglophone population, dem be either participate or dem support Ambazonia terrorist ideology for 2017. But the question wey you get to ask yourself today na say, so who are the black legs then? And wusai dem comot? Why the black legs dey plenty today and dem dey increase in number every single day? I be first hesitate for record this kind audio, put am out there, because e go try for put one small eye sense for the Amba fools their heads, for understand say na dem dey create black legs, one, and for understand say na dem get the solution for resolving this issue, say black legs. But realizing say na idiots dem, poorly educated, dem no go ever learn. So wetin be the point? I go put out the information and dem no go still learn. So we black legs, we get for understand, na Amba dey create we. The monster wey e come for come destroy Anglophones, na Anglophones dem create am. That monster na Ambazonia terrorism. And we, the saviors for come save Anglophones from Ambazonia terrorism, na Amba e create we. So like I be talk, the vast majority of the Anglophone population, dem be comot protest, dem be comot march in support of this Ambazonia ideology. And na why that wey this poorly educated pikin dem be carry guns go for bush, because dem be believe say dey so the population e dey with dem. But as time went on, the population realized themselves. Sorry about that. I go silence the phone because I record am as an audio. So as I be dey talk, as time went on, the population e realize itself. Now dem start dey slowly shift, slowly turn their backs away from the Ambazonia terrorist ideology. But the main driving factor wey e be drive a lot of Anglophones dem away from that ideology na the actions of the Amba terrorists themselves, their atrocities dem, their hostility, killing people, destroying hospitals, the lockdowns, the excessive force, and the realization say better na the gendarmes. Because gendarme dem, at least if you meet a gendarme for road, you know say dem no go kill you 100%. If e bad na how, you know say dem go take na 500, 100%, and that transaction go be safe. You go survive am, you go still dey alive. But over the years, the Ambazonia terrorists, dem don prove am with evidence to the Anglophones dem say an encounter with the Amba terrorists for road on several occasions dem, e go mean the end of your life. And then even if the transaction e result or e end with you saving your life or with you staying alive, then you go must pay at the minimum 10,000 francs. So while wey gendarmes dem, the worst wey fit happen na say dem go take 500 for you. With Ambazonia terrorists, the best wey fit happen na say dem go take you 10,000 francs. So based on this reality wey Anglophones dem dey go through on a daily basis, after such a long period of time for several years, dem slowly and surely start dey turn away. Dem start dey become now more and more prepared for denounce the Ambazonia terrorism. And in every community wey the Ambazonia terrorist excesses dem be denounced by that community, wetin Amba terrorists dem do? Dem no dey go beg the community say, "No, no, we go change." No. Wetin dem do? Dem use the only tools wey dem get am, the gun. As I don talk before for my previous audio, say when people dem dey wey the only tool wey dem get am na hammer, dem go treat every problem like a nail. So dem go just knack am for head. The Amba terrorists, first of all, dem no get sense because na poorly educated pikin dem, banga smokers, drug addicts. And the only weapon, the only tool wey dem get am for solve all their problems na the gun wey dey for their hand. So now, anything wey any person talk, pow, dem shoot am. Any problem wey dem get am, even na Amba versus Amba inside their camp, pow, dem shoot am, because that is the only tool they have. Every problem will be resolved using that tool. Na the only solution that wey dem get am to all their problems. So when a population now, dem start dey agitate or dem start dey revolt against the excessive lockdowns, the Amba laws and all of those nonsense dem wey the illiterates dem dey put dem through, when the population start dey grumble, wetin Amba dey do? Dem make the situation worse by imposing lockdowns, imposing some kind restrictions dem wey e go make the population get even more angry. So every action wey dem take am, e no dey get the intended consequences. E dey get na the opposite. Because if wuna want for resolve the black leg issue, the first thing wey you get to ask yourself na say, why do we have black legs? Or you look at the mami dem wey dem be beat dem for Big Babanki. Instead for the Amba terrorists for ask themselves say, why this mami dem dey protest? As dem dey always talk am say, the root causes of the problem. But dem no dey ever want look at their own root causes. Ask yourself say, why this mami dem dey protest? Dem protest because say wuna dey catch dem, dey beat am, kill their pikin dem, torture dem, put lockdowns and all of those things dem. That is why they are protesting. So instead of saying that, okay, we no go put lockdown again, we no go kill no person again, or we no go harass people dem take money. No, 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 no. Because dem need the money. Dem need for agressé people dem take money. Dem need for intimidate people dem make dem fear dem. Dem need for kill some people dem in order for maintain that cycle of fear. So wetin dem do? Dem go gather the mami dem, dem beat am. The mami dem wey dey protest say wuna dey use excessive force and aggression and intimidation and killings against them. So wetin wuna do for resolve their pain? Wuna catch dem, beat am, shoot someone for foot. So what does that do? That mami dem, dem go now for military, go call military, go show the hideout for that pikin dem, dem kill kill am all. And then military come build base for that Big Babanki now. And then that mami dem, dem dey dem fine now. So that is how black legs are created. Black legs dem na people dem wey dey just do their patriotic duties. No be patriots dem wey dey go above and beyond the call of duty. No, na just ordinary citizen wey e just want for survive, wey e don realize say this Ambazonia terrorism na the enemy of yi community. So e do the needful. E go give out information to the authorities. E go collaborate with the military, with the administrative authorities. And then we, the gallant, the proud black legs dem, na we dey actively go out there for go look and for look for Amba terrorists, for kill am, for destroy Ambazonia terrorism. Na we be the proud and gallant black legs dem. While wey you get the ordinary black legs? So black leg fit be any person. E fit be any person. Now, here is another dynamic. As we don define am for wuna, black leg na person wey e dey do anything or say anything wey e get the intention or as long as e result in destroying Ambazonia terrorism and Ambazonia, their ideology or their intended goals, then that action by itself is blacklegism. So the reality na say some of the biggest blacklegs dem wey dem don ever exist na people dem wey dey call themselves Ambazonians. In fact, this thing called IG, it has killed our boys more than the way French Cameroon has killed our boys. That is the truth. That's the truth. Look at Bui, how the so-called IG forces in Bui took ADF guys and killed them just like that. Then Sako comes out and say we should ask French Cameroon. So just imagine. And I go give wuna examples. For December 2018, we be get the Guzang massacre and the Munyenge massacre. Both of these massacres dem, ADF be be involved. For Guzang massacre, Ayaba Cho Lucas, e be send ADF for go attack the IG terror camp, and as a result of that attack, Amba versus Amba, 12 Ambazonia terrorists dem die. One of the guys wey be die, yi name be na General Biabia, and the other one be be na wetin, I don even forget their names dem. But na the result that for Amba versus Amba, that particular incident wey 12 pikin dem die, wey na Amba dem kill am, e be more than anything wey me I don ever do for destroy Ambazonia terrorism. But me, I be na the king, the proud, gallant black leg. So Ayaba Cho yi actions, e don do worst than anything wey me I don ever do am for destroy Ambazonia terrorism. For Munyenge massacre, e be be na ADF versus SOCADEF. Ebenezer Akwanga yi gang versus Ayaba Cho yi gang. For that one, na about 23 pikin dem be lost their lives for Munyenge. That same 2018. Now, wuna know about the Bui massacre. Na 39 pikin dem be comot from Momo, dem go for Bui. Reach for there, Chacha, wey e be dey na under Sako Ikome and Christopher Anu their gang, dem catch dem, and out of that 39, na two dem survive. The rest of dem, dem kill am, dem bury am inside one hole for Bui. No be me I do am. I never ever carry gun for go find Amba for bush. I never ever carry gun. I never ever kill no Amba terrorist. I dey use na my mouth, my tenacity, my intelligence for do my activism. But these people, dem don actually carry guns go kill other Amba terrorists dem. So make I tell wuna something. Some of the biggest blacklegs dem na the ones dem wey dey call themselves Ambazonians. Christopher Anu don do worst for destroy Ambazonia terrorism than me. Ayaba Cho don do worst. I mean, people dem like Sako Ikome, dem don do terrible things dem for destroy Ambazonia terrorism than anything wey me I don ever do am. So when wuna dey talk about black legs, understand say black leg na any person wey yi actions or yi words dey result in destroying Ambazonia terrorism, whether e be intended or not. As long as whatever you do, e be detrimental to their cause, of say whatever wey their cause be, because dem don first of all have any cause. So I dey call am say their intended or the professed ideology or the professed outcome, wey dem profess am say na wetin this we want am. Any action or any words wey you put am out there, wey e be detrimental, wey e destroy Ambazonia terrorism, that is blacklegism. So you no must go out, go do am for Facebook. You no must work with Cameroon authorities dem. You fit also use Amba versus Amba for destroy Amba more than how Cameroon government e fit destroy Amba. So when you get one Amba camp, e go attack the other Amba camp. The pikin dem wey dey carry guns, dey go shoot the other Amba. Na blacklegs. Yes. The pikin dem wey dey carry out excessive actions and all these extrajudicial killings, the public executions, beheadings, and all of those things dem. Those are the things that generate the highest number of blacklegs. So the people dem wey dey generate blacklegs, na blacklegs dem that. So you see am say dey so, dem dey in a very difficult situation wey dem want for stop the blacklegs or stop the growth and the recruitment of blacklegs. But by their every action, dem dey cause more people dem for become blacklegs. Look at the ex-combatants as an example. Every single ex-combatant be don be Amba before. And every single ex-combatant, by the mere fact say dem surrender, that one alone, e don dealt a big blow to the Ambazonia terrorists, their ideology. E don dealt a big blow to their intended outcome. So by the fact say you drop your guns, automatically dem consider you a blackleg. By their every action, dem dey cause more and more people dem for become blacklegs. Whenever dem try in their desperate attempt for discipline blacklegs or for reduce the number of blacklegs or for intimidate people dem make dem no become blacklegs or for try for make the population make dem no work with the Cameroon authorities, how do they do it? Dem get na only one tool. So dem get na only one way for solve their problems. Violence. Dem go use gun, public executions. And for every single person wey you kill am, e get family members, e get loved ones, e get people dem wey dem go sympathize with yi. And all of those people dem wey dem be love yi, wey dem miss yi, all the people dem wey dem hate that action wey dem carry am out, dem go automatically become blacklegs. So in their desperate attempt for do away with blacklegs, dem generate even more blacklegs. Now, as dem go execute those people dem for Guzang, for instance, wetin don happen? The population for Guzang now, e don rally. The elites for Momo, dem don put a ransom on Big Number Efang yi head. The Fon of Guzang, e don put out a communique. The quarter heads and everything else, dem don mobilize. And as dem mobilize now, for give information to the military for wipe out that camp wey e dey for Enye, Besi, Krugwe and all of that area, Ashong and the rest, for kill all the Amba terrorists dem. The same Amba terrorists dem, after that public execution, wey dem do am so for intimidate the population, make dem no work with the authority. Wetin happen? Dem sef sef now dem fear say that same population now, e go work with authority, dem run. So the ADF camps dem around all these small small villages wey I don call am so inside Batibo subdivision, the ADF, all of dem don run. So dem dey run now. Wetin dem do now, as the population, e don put up a resistance, and the population now, e don galvanize, and e dey work now for eradicate Amba out of their community. Wetin the Amba terrorists dem do? Dem impose more punishment on the population. So now dem talk say wetin, dem don ban Guzang market. Any person wey go for Guzang market, dem go kill yi. So how is that going to help the situation? The answer is that it doesn't. Wetin wey e go do na say e go anger the population even more. And e go make the population now, e become suicidal. E reach a stage wey the population go say, matter, e don too much. The matter don too much. Better man die. E go reach a level wey the civilians, dem go manhandle the terrorists dem. beat am, kill am. E don happen for Balangi, e happen for Nguti the other day wey dem catch four Amba terrorists dem, dem hand am over to the authorities. E don happen for Eka village for Widikum. E don happen for, I fit name like about 13 or 14 different places dem just off the top of my head. I no write am down. Wey e don happen, when the population, e don become fed up. E talk say enough is enough. Better man die. When dem don torment dem reach for that level, even if na the same people dem wey dem be go march for 2017, September the 22nd and October the 1st. Na the same people dem this wey dem be profess the Amba ideology. Na the same people dem this wey dem be call we black leg a few years ago. But today, that same population e don tire. And na one of the reasons that why I tell wuna say, no dialogue, no appeasement to the Ambazonia terrorists. As time goes on, time alone e go dey resolve most of these problems dem, because Amba terrorists dem no get the capability for put out a strategy for win the hearts and the minds of the population, because it takes time. It needs intelligence. It needs collaboration and other resources dem for gain the hearts and the minds of the population. In the early days, the population be dey with dem because they are their children. And because of the lies and manipulation wey dem be tell the population, oh, we go get our independence, wuna start am, UNESCO dey come, United Nations dey come, we dey train army for South Africa, wuna just start am 1 or 2 years, even 1 year sef no go, e go overstay, we go get our own country, wuna go be na Amba soldier. All of those lies, dem don expire. So dem no get dem anything else for hold this population, these villagers dem. As time dey go on, the population dey become stretched. Economic sabotage, e don sabotage their means and source of income. Their pikin dem be illiterate, dem no fit go for school. Dem don burn down hospitals, schools, roads, hospitals, I mean, infrastructure dem and everything else wey the population for fit rely on. Ban dem, make dem no go their market, destroy their chieftaincies and all of those things dem. E dey stretch the population. And every community get a breaking point. After a while, e go snap. And when the population snap, when the people dey snap, dem go take a radical turn. And that radical turn, e go be na the end of Ambazonia terrorism for that community. If you see any community wey Amba still dey for there trong trong, na because that community, e never reach a breaking point. Sooner or later, e go reach. So that is the secret. Na one of the reasons that why we no dey dialogue with Ambazonia terrorism. We just leave am long enough for the community for feel the impact of the terrorist atrocities wey the pikin dey commit am. When that time e reach, dem reach their own breaking point. Na that time, na that same villagers dem wey dem be dey march for September 2017, na the same people dem. Wuna go see am, na dem go catch Amba so, drag am go give gendarme. And na so dem dey create black legs. No mean na we invent am, no mean na we create am. Na the Ambazonia terrorists dem sef sef dey create we. And every single day, the number of black legs dey increase. And every single day, the number of the Amba terrorists, e dey reduce. Thank wuna plenty, my country people dem. I hope say this talk, e don make am now all we understand wetin be black leg, who create black leg, wusai black leg dey comot, the different kinds of black leg, the ordinary black leg, the everyday black leg, and then the gallant, proud black legs dem.